сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Мальвина Петрова. Тӗп юсав программинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑракан хушма укҫа-тенке хӑш муниципалитетсене аталантарма ярӗҫ? Ҫак ыйтусене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн мӗнле майпа тӳлемеллине хваттер хуҫисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Укҫа-тенке уйрӑм ҫуртӑн ятарлӑ счечӗ ҫине куҫаракансем капиталлӑ юсавшӑн яваплӑ ҫынна суйлаҫҫӗ. Вӑл вара уйӑхсерен ҫурт-йӗр инспекцине ҫитсе туса ирттернӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем шӑпах счета тытса пыракансем мӗнле йӗркепе тата хӑш вӑхӑтра тивӗҫлӗ хыпара инспекцие ҫитерессипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн сайтӗнче пӗлме пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ахальтен сӗнмеҫҫӗ, халӑхран пуҫтарнӑ кӗмӗле тӳрӗ те уҫҫӑн усӑ курнине кӑтартса парӗ вӑл. Юстици министрӗ Надежда Тимофеева пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра ҫурт-йӗрпе усӑ курас йӗркене пӑснӑшӑн тӳлеттерекен штраф виҫи ытти регионсенчен самай пӗчӗкрех. Халӗ 1000 е 1500 тенкӗрен 4-5000 тенке ҫитересшӗн. Михаил Игнатьев та юнашар республикӑсенче тӳлев виҫи самай пысӑк пулнине асӑнчӗ. Ҫӗнӗлӗх кӗртни саккуна пӑсас текенсене киревсӗр ӗҫ тӑвасран асӑрхаттарӗ. Ялсене аталантармалли нухрат пирки Сергей Артамонов каласа пачӗ. Халӑха кирлӗ инфратытӑм тума шывпа, ҫутҫанталӑк газӗпе, ҫутӑпа, ҫул-йӗрпе тивӗҫтерме 11 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 120 ытла ҫемье кил-ҫурт ҫавӑрма пултарӗ. Ялта вырнаҫнӑ ӳнер шкулӗсене, библиотекӑсене аталантарма тата культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарма федераци бюджетӗнчен 4 миллион ытла тенкӗ тата республика хыснинчен 1 миллион ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Пурнӑҫ тӑсӑмне ҫут ҫанталӑк хӗрарӑма шанса панӑ. Арҫынсенчен кая мар тепӗр чух вӑйлӑрах та пулма пултараҫҫӗ пурнӑҫ парнелекенсем. Истори кусӑрмине пачах урӑх ҫул-йӗрпе яни те тӗл пулать пурнӑҫра. Калӑпӑр, 100 ҫул каялла пуҫланнӑ февральти революцин пӑлхавҫисен малти ретӗнче те хӗрарӑмсем пулнӑ. Юлиан календарӗпе февралӗн 23-мӗшӗ, халь усӑ куракан Григориан календарӗпе вара мартӑн саккӑрмӑшӗ. Хӗрарӑмсемпе арҫынсен уявӗсем пӗр вӑхӑта лекни хӑйне май символла пулӑм. Шӑп та лап эпир каялла Раҫҫей ҫӗршывӗ утас ҫулӗнчен пӑрӑнса шӑпине революционерсене шанса панӑ. Февралӗн 23-мӗшӗнче пулса иртнӗ Питӗрти пӑлхав паянхи календарьпе мартӑн саккӑрмӑшне лекет. Ҫак кун 300 ҫул тытӑнса тӑнӑ Романовсен монархийӗ арканать. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Ҫӗнӗ самана тивлечӗпе килнӗ ырлӑхсенчен пӗри хӗрарӑм арҫынпа танах ҫынсен ирӗкӗсене хӑй аллине илет. Ҫурхи уява хӗрарӑмсене кашниех саламлама васкать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян республикӑри ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх парнисемпе чысларӗ. Вӗрентекен, тухтӑр, ҫӗвӗҫ, бухгалтер. Тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 37 хӗрарӑм паян правительство ҫуртӗнче чи хаклӑ хӑна пулчӗ. Нумай ҫул ӗҫе тӑрӑшуллӑ туса пынӑшӑн, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑшӑн вӗсене патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫемьере ӑнланулӑх сунчӗ. Надежда Павлова сыватмӑшра 1979 мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн ӗҫне ҫавнашкал ҫӳллӗ шайра хакласса шутламан та тет вӑл. Юратнӑ ӗҫ, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. 37 ҫул, пӗрремӗш апрелӗнче 37 ҫул тулса 38 ҫула каять ӗнтӗ. Роддомра та ӗҫленӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра хӗрарӑмсен консультацийӗнче ӗҫлеп. Вӗсем сывӑ ачисене ыйтса ҫӳренине, урамра ҫӳренине курсан, пирӗн патне татах пырса кайсан эпир пирӗн тата ӗҫлес кӑмӑлсем пысӑкланаҫҫӗ, татах ӗҫлес килет. Халь ҫулсем кайнӑҫемӗн хамӑн ӗҫе ну, юратсах ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ. Галина Иванова тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе курнӑ, анчах та чунӗ яланах театра туртӑннӑ. Халӗ 12 ҫул Вӑрнарти Чаршав халӑх театрне ертсе пырать. Паян вара вӑл культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пур енчен те интереслӗ вӑл пирӗн ӗҫ. Пирӗн культурӑра унта тем тума та пӗлмелле. Саккӑне лартмалла, юрӑ юрлама та пӗлмелле, пӑтӑ ҫапма пӗлмелле. Пур специальность пирӗн культура ӗҫченӗнче. Эпӗ хам культура ӗҫлетӗп 30 ҫул ытла. 81-мӗш ҫулранпа ӗҫле пуҫланӑ. Хӗрарӑм кирек хӑш профессире тӑрӑшсан та пур ҫӗрте те ӗлкӗрет, ҫемье вучахне упрать. Шупашкарти патшалӑх истори архивӗнче сакӑр ҫул тӑрӑшакан Ирина Евграфова хӑйӗн профессине кӑмӑлласа суйласа илнӗ. Хӗрарӑм ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫлани тӳрех курӑнать. Ун пирки вӑл чылайччен хавхаланса каласа кӑтартма хатӗр. Паянхи кун пирӗн правительство архиври документсем нумайтарах упранса юлччӑр тесе питӗ нумай вӑй хурать темелле. Мӗншӗн тесессӗн архив кунран-кун ӳссе пырать, документсем нумайланса пыраҫҫӗ, вӗсем вырнаҫмаҫҫӗ пур вырӑна та. Ҫавӑнпа кӑҫал 37 миллион ҫурӑ пирӗн архива тепӗр ҫӗнӗ ҫурт. реконструкцине туса пӗтерме уйӑрса панӑ. Чыслава килнӗ хӑнасем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ, анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫакнашкал ҫӳле хурса хаклани хӗрарӑмсене малалла та чунне парса тӑрӑшма хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Пралукран спутнике ҫурҫӗртен кӑнтӑра, Урал тӑрӑхӗнчен хӗвеланӑҫ регионӗсем таран. Ҫак уйӑхран пуҫласа Чӑваш Ен наци телекуравӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республикӑри кашни хулапа яла ҫитрӗҫ, Чӑваш Ен тулашне те кайрӗҫ. Тинех кашни киле чӑваш хыпарӗсем ҫитме пуҫларӗҫ. Спутнике тухнӑ официаллӑ кун пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ. Анчах тест шайӗнче телерадио хыпарлав темиҫе кун каяллах пуҫланӑ. Ҫак пуҫарӑва чӑваш ялӗсенче пурӑнакансем уйрӑмах кӗтрӗҫ. Пирӗн ялта куна тахҫанах кӗтнӗ. Ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен кунӗ уявӗ ячӗпе хатӗрленӗ парне пекех туйӑнать ку пулӑм пирӗншӗн. Паллах, республикӑра пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫӗршывӗпе кӑтартма пуҫлани Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан Альбина Харитоновӑшӑн чӑн-чӑн парне пулнӑ. Ӗнер каҫхине вунӑ сехетре эпӗ ятӑм телевизор пӑхас тесе. И обновлять турӑм та тарелкӑна, Триколор ТВ пирӗн. И унта тухрӗ Чӑваш Ен канал. Питӗ интересно концерт пулчӗ ӗнер. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинчен манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концерт ӗнер. Чӑваш Ен наци телевиденине тупас тесен Триколор спутникӗ урлӑ каналсен йышне ҫӗнетмелле. Вӑл 823-мӗш номерпе тухать. Кайран вара куракан ӑна хӑйне килӗшекен номерпе упрама пултарать. Наци радиовӗ вара 36-мӗш канал ҫинче. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр интернетран кӑна мар, ку пире паллах савӑнтарать. Хаҫатра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Куракансен йышӗ ӳсни телерадиокомпанире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Ҫавӑнпа эпир кӗтетпӗр паллах хамӑр куракансенчен, малтанхи, хальхи ҫӗнӗ куракансенчен те сӗнӳсем, тен, ыйтусем те, тен, хушусем те пулма пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене паллах тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр, вӗсем ыйтакан кӑларӑмсене ытларах тума тӑрӑшӑпӑр. Калӑпӑр, пӗлетпӗр-ха, ачасем валли тӑван чӗлхепе кӑларӑмсем пирӗн ҫитмеҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли те пирӗн ытларах ӗҫлемелле. Наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫак кунсенче ырӑ ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ те ӗнтӗ. Тунтикун ирхи кӑмӑл кӑларӑм тухма пуҫларӗ. Куракана ҫавӑн пекех чӑвашла кинофильмсемпе спектакльсем, концерт программисем, чӑвашла хатӗрлекен вун-вун телепередача савӑнтарасса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Шупашкарти Мускав кӗперӗ ҫинче юсав ӗҫӗсене 2018-мӗш ҫулхи кӗркунне вӗҫлемелле. Кӑҫал ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен 340 миллионӗ Раҫҫей хыснинчен килмелле. Кун пирки правительство ларӑвӗнче ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Мускав кӗперӗн пӗрремӗш ҫуррине кӑҫал Республика кунӗ тӗлне уҫмалла. Хальлӗхе кунта ҫӗнӗ кӗпер тӗревӗсем лартаҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Нимрен нимӗр тума ӑсталӑх кирлӗ. Куҫ ытамне вырнаҫман илеме чун виҫипе хаклама пултарать Вячеслав Эткер скульптор. Унӑн пултарулӑхне Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре Бичурин тата хальхи самана музейӗнче ентешӗсем пахаларӗҫ. Чӑвашсен ӑнланӑвӗнче ҫӑка йывӑҫ анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ. Алла ҫемҫен выртакан йывӑҫ кирек епле ҫуйлӑ шухӑша та ҫунат пама пултарать. Сӑмахпа эрешлейми кӑмӑл-туйӑма калӑплӑ сӑнара пуҫтарать. Ҫакна ӗненсе, тӑван халӑх куҫӗпе сӑнаса 55-мӗш ҫул кун кунлать Вячеслав Эткер скульптор. Ыттисем асӑрхаман пурнӑҫ эреветне курма пултарнӑшӑн кӑна унӑн кун-ҫул кӗнекинче 2,5 лартма пулать. Ҫак япаласем вӗсем пире шухӑшлама вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫ пирки шухӑшлама, хамӑрӑн аваллӑх пирки. Ҫакӑн пек япаласем тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ, вӑл кашни ҫынна пырса тивет. Капла ӗнтӗ, а, ку мӗскер-ха тесе иртсе кайма май ҫук. Иртсе кайма май ҫук, мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех куҫ чарӑнать те, куҫ чарӑнать те вара чун-чӗре, ӑс-хакӑл ӗҫлеме пуҫлать. Черчен те туйӑмлӑ скульптор. Ҫав вӑхӑтрах кулленхи пурнӑҫ ыткӑнӑвӗнче хӑй кӑна пӗлекен ҫулпа утакан сӑпайлӑ этем вӑл. Эпир ҫамрӑк пулнӑ, ӑс-тӑн питех пулман, может. Ну, мана эп астӑватӑп, эпир пӑртак вӑтанаттӑмӑр чӑвашла калаҫма. Вӑтанаттӑмӑр. Ҫав вӑхӑт пулнӑ. Троллейбусра ларсан та чӑвашла калама вӑтанаттӑмӑрччӗ. Слава вӑтанмастчӗ. Ӑмсанмалӑх илпеклӗ ун пултарулӑхӗ те, ҫынлӑхӗ те, сисчевлӗхӗ те. Анчах ҫутҫанталӑк панипе Вячеслав Эткер нихӑҫан та ҫырлахман. Пӗтӗмпех ҫын хӑйӗн шырамалла, хӑйне шырамалла. Йӗри-тавра тем те пур. Вӗсене чуна кӗртмелле. Чунпа аласа илнӗ илемлӗхе несӗлсем пехиленнӗ тупраран калӑплать Вячеслав Эткер. Хушма ятӗнченех паллӑ, асаттесен еткерӗ шанчӑклӑ алӑра. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Республикӑра шалти туризм алланса тата аталанса пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ экскурсисемпе туризм маршручӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех туристсене илӗртмелли ҫӗнӗ меслетсенчен пӗри Ҫӗпӗрти хаски ӑратлӑ йытӑсем. Шӑпах вӗсем патӗнче хӑнара Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназин вӗренекенӗсем пулса курчӗҫ. Шупашкартан инҫех мар вырнаҫнӑ Типҫырма ялӗнче ӑратлӑ йытӑсен питомникӗ пирки чылайӑшӗ пӗлмест те. Кунта вара 20 ытла анчӑк кунсерен хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсемпе тӗл пулма ачасене те, аслисене те кӑсӑклӑ. Паллӑ йытӑсем тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтереҫҫӗ, ташлама та пӗлеҫҫӗ, юрлама та ӑста. Голос. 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 Кунтах пӗчӗк эскимоссем чупаҫҫӗ, шкул ачисем тӗрлӗ вӑйӑсем выляса киленеҫҫӗ. Тӗрлӗ кубоксемпе наградӑсен пуххи вара пӳлӗмре уйрӑм вырӑн йышӑнать. Алексей Самсонов пуҫласа хаски йытта 5 ҫул каялла туяннӑ. Унтанпа чылай тупӑшура мала тухма пултарнӑ. Сӑмах май, йытӑсене кӳлнӗ нарттӑна тытса пыракана каюр теҫҫӗ. Шӑпах ун хушӑвӗсене чи лайӑх пурнӑҫлакан ӑслӑ йытта мала кӑкараҫҫӗ. Ҫуна ҫумӗнчерех вара чӑтӑмлисем. Хаскисем кунсерен тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ тренажер та пур. Тӑватӑ ураллӑ туссен сехетне 30 километр чупма чӑтӑмлӑх ҫитет. Ҫакӑн пек ултӑ е сакӑр йытӑран тӑракан нарта кунне 100 километра та парӑнтарма пултарать. Район тата хула пурнӑҫӗнче пулса иртекен уявсенче те хаски йытӑсем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал тӗслӗхрен шӑпах йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва уҫакансем ҫак ҫӑмламас туссем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Олег Якимов. Ку хыпар пирӗн кӑларӑмра юлашки пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.